Vanî. Estê. Ha, îno jî rezî kardê. Neke? Verî bî çi kalikê ma ame tîya na ro ya. He. Kalikê ma, ma Tîloyî me. Tîlo ra ame. He. Adıyaman. Tîlo ra ma, çî ra Tîlo ra ma qeçê Nebî mi, Nebî. Verê çend serrî şima ame tîya tahmînen? Tahmînen. Ez ê pêrê şeş ya. He. Şeş pêrî yo ke min a pîya ameyê tîya. Yanî ma newe ameyîme ha. E, demek şima ke amê tîya, tîya mardimê ma wa ha. Waqitê şima amê tîya, pêro mardimê ma. Peki ê Ermenîyo tîya şerab xo viraşta? Yanî şima eşnawo? Ma nêeşnawito. Cayê ci wina bewlî nîyê, winî kurnê ci, sîyara kurnê ci, murnê ci çinî? E, wela bira ma sîyara ma kurn murnê ci nêdî. He. Dor morî ci winî win tîya nêvijyenî. He. Ma tawa nêdî. Ema tawa nêdîyo. Ti vanê no ro wina baraj virazîya. He. Nika bîyo weş, verî weş bi? Îna mi ki nika weş o. He. He, ma fatişo no baraj de eşina raa ya. He. He. Raa a çi ci rê vanê raa, o cêrê ci da. Ê jo şêxê ma uca herîna bîya. Eşine uca, uca. La bol şar ci ra menfaat vîneno no ro ra. Ro ra, ha? Peki to hindok baraj nêvirajîyabi. He. Ti no ro to dî bi? He. Ti qay ci ra vêrdî? Vêrda, ma asnawa vêrda. Asnawa vêrda? He, asnawa vêrdî şî amey no qarş. Rehet bi ha? Da çetin bi. Çetin bi? Wela ez ci ra vêrda amanê no qarşi. Dama ez o mehel de nêwetanê awk. Betilîyayê, qefilîyayê. Da nênîya vijyanê teber tersanê. Tersa. Ez o mîyan nêtersanê. He. Ez ci ra vijyanê teber da tersanê. Peki şima winî xurxo şîyê, niştê qafek mafek, niştê meşk şîyê? He. Kuy girotê xo bindê qoltixî ya. Kuy qafî yanî? He. Ê kuyana şîyê. Ê kuy bindê qoltixê to lewa girêzayê neke qoltixê? Selamûdîya girêdayê xo ra. He, he. Girêdayê xo de tardê xo bindê. Pîzî. He, pîzî. Ê nêbîya nêşa şêrê? He, win nêbû nêşa. He, he. He, şîyê çetin o. He. Fina şîyay, fina şîyay. Ama o hesaba bîle sirok kes ravêrtê, wina bardê kişta cêrî ya, neke kes? He. Kes bardê kişta cêrî. Rasto xo, yanî cado dolat piro dayê ti tede fetitîyayê. Cado pêl to xo dayê piro a pêle, pêle ti bardê uca. Barê kinar. He. He, vêda. Wellahî raşt. He. Peki verî winî kelekî bî, şî o qarşu ame? Keley bî. He. Dar ra viraştî bî. Dar ra viraştî. Peki herî merî kardê ci mî? He, he, herî jî kardê mî ya. Winî kelekî girdî bî ya, dar ra viraştî. Kelekî gird dar ra viraştî la. Îna vatî kelekî. Peki sal jî vatê sal? He. Sal, namê gemî ziwanê ma de çiçî yo ecêb, kelek a yanî? He? Gemî ya. Ci rê vatê gemî. Filanca gemî ya. Avêra esta, ê çî esta, kwa. Ma şîyê pey vêrdê. He. Nika nê serrî ra eşya mi çî ra ardi. He. O kotî yo Adana hete. He. Ci rê vanê kotî ya, ma xo vîra kerde la. Yumurtalık. He? Nê, Adana o no kinara. He. He. Adana İskenderun. He, Eskenderun. Eşya mi Eskenderun girot. He. Bar kerd ereba. He. Arde raa, raa ra mi çekar cêr, çekar no çî baraz. He, he. Cêr o baraz o aman engaç. He. Hala, hala vinderdî ya. He. Ê mi. Maşallah. He, çike mi eşya mi warda xo rê ardî ya. Hema namedê mi de. Tamam. Yanî nika cewî va şo. Waya to Zeyderan ra? Nê, Ratekî de. He. He. Yanî verî ê gemî dewjo xo viraştê? He? Ê kelekî dewjo xo xo viraştê? He, he, nê meşkê ê doy bî ya. He. Ê darî viratê, ê pifkarê karê bin. He, he. Daniştê ci şîyê keleka. He. Peki kinarê ci winî ez ê odey nêviraştê? Nê, nê, winî çinî. Winî. Ema winî. Şartî ser o bî, şarte. Şarte be ha? He, şarte. Peki herî merî senî yo şartî ser o şaya vindero? Wela para, pa girêdayî, her girêdayî pa winî mîya ra kaç karê. Kardê şîyê ha? He. He, hakikaten weş bi. Ya winî arey bî, nika weş o. Nika weş o ha? Peki roy ê jî winî nêbardê dûrî kişta, yanî nêravîyarnayê? Tehlike çinê bi? Dayê piro zor o kinar karê teber. He. Yanî wî tehlîke çinê bi, qey nere kes bat, bat. Tehlîke ke ci ra tersen. Qey bat bîye winî? He? Winî bat bîye. Bîye, bîye ya. Bazen bîye, he? He, bazen bîye. He, yanî ez ê finî ci ra bêrê tersayê. Înan ca do pindol danê piro. He. He. Şima pindol. Ca do şîp piro nêdayê. Şima nara mardimo aspan keno şîp ra şîye, ha? He. He. Xalim, ti jû fin zewjayene ke? He. Tamam. Cenêk de xo mesut. He, Allah rê şükür. Qeçekî bolî estê? Da qeçekî neka o zewj şi. He. Nê par xo kişt. Serê to weş bo. Ha, serê şima da we o pî qeçekê ci xortî yê. He, serê şima weş. Aqil çıldırmış kardî ya. Serê şima weş. Neka di lacekê min weşî ya. He. Jew Osman, jew o demirçî yo. Allah vardo, ha. Memnun ê qeçandê xo ra. Heyatê xo ra memnun ê. Yanî tu wa mi dinya zi weş, çi weş dî. Mi keyf kard. Tabî. Mi ne maqul dîyo, ne tava dîyo. Ez cayê teng kewta, yalay mi rê delîl rişeno xo. He, he. Mi rê rişeno. Tu xo rê xebitîyayê, qarişê kesî nêbîyê. Hı hı. Mi na dew lej nêkaro. Maşallah. Mi tava. Ama na dew de şima zî lej nêkenê, neke? Bîyo jî, ez tîya çinê bîya bîyo. Mi tava nêdîyo. Hı hı. Mi tava. Yanî, winî lejo gird jî na dew zî nêbîya vana. Bîyo. Bîyo. Bîyo hema ez nîya ra. Çinê bîyo. Allahu Teala ez hewa dayê, pa wêrê mi esto ya. Hı hı. Ez rojo verî hewa dayê bardê. Bardê, ha? Heyayê mi esto. E, xalem. Ti raşt va. Qa winî mardimî kişîya na dew zî? E, e, e. Vallahi. Ya, file çend tenî kişî. Jewbîna de xo ra kişto yanî. Ha, ha, ha. Ama nika çi winî çin o, nika rindîna. Nê, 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 nika rehma Allah ya. He. Bol, bol. Ha. Pekî xalim, ti mi rê jî şenê jû zazakî wina bilornê ya? Ez nêzan. Nêzana ez ziwanê ma. Ez nêzan. He. Ez nêzan. Ama înşallah beno ya. Ti zazakî jî bo ziwanê ma ya jî nuwa tepîya. Fina ke ez amo se înşallah. Ez nêzana. Bal Abdulkadir Geylanî serê kulî we bîyano qurban. Hı hı. Îno vajî, yanî tamam dînî vajî, yanî mewlidê zazakî zanê? Mewlid. Nika Mihemed jî xo vîra kado. Mewlidê zazakî to verê zana? Hı hı. Pêro yeno mi vîrî. Hı hı. Emina Îsa mi çoşmey di bi, ez nêzana vaj. Tenya bî, yeno to vîrî. Çiçîk bay zana. He. Çiçîk bay şena. Hı hı. To zazakî mewlid qe ezber kard bi? E? To zazakî mewlid eşnawo? Ha. He, o jî esto. Ha. Hı hı. Yanî zana vajî, ez ewro nêşen, tenya bî vana. Taba nêbeno. Ha. No Elo bes dewicê ma Sînagij Elo. Ha, Elo, qe ame. Elo gare newî. O qe ame tîya? Ha, Ebramey vatê. He. Eloy vatê. He. Ama Eloy bone deyrî vatê, eke deyr xo vîra kardê se tîz kardê, raşt a? Mi nêdîyo bira. Ama ma winî pê. Mi nêdîyo. Rahmetlî ha. He, kuşet kardê ha, ha. He, kuşet kardê. Hı hı. He, yanî kuşetê ci rind ma. He. He, heram nêbi. Nê. Hı. Xalim, Allah to ra razî bo. Xalê bisilmanî pê. He, berxudar be. Serê çimanê mi ser, Allah to.